Llévame tu bici. Está en un perro, por favor. Aprender a cambiar los vídeos. Voy a aparecer en el escenario. No le hemos dicho a nadie, solamente sabe por 8 managers. Voy a cantar la bicicleta con él. Lo he ensayado. Es mi ensayo. No he hecho nada. Estaba trabajando toda la tarde, me he vestido y me he venido para el Kaseya Centro. Ready to stream live? Hola, ¿qué tal mis amigos y seguidores de Archifarándula? Les comento que el cantante colombiano Carlos Vives se encuentra celebrando 30 años de carrera artística y para compartir este especial momento con sus fanáticos ha dedicado gran parte del año a dar un tour mundial. Lo que no se esperaba es que la también artista y compositora, su gran amiga Shakira, también se uniría a la celebración con una increíble sorpresa. El tour de los 30 se presentó en la noche de este sábado 28 de octubre en Miami, con miles de personas coreando los temas del cantautor Samario. Hasta este escenario en el estadio Kaseya Center llegó también Shakira de sorpresa. Estén atentos, voy a intentar algo inesperado en un par de minutos, escribió la autora de La Loba en su cuenta de Twitter. Pocos minutos después inició un en vivo en Instagram en el cual le confesó a sus seguidores que estaba tras bambalinas del escenario de Vives y que iba a salir a sorprenderlo cuando sonara la canción que tienen en conjunto, La Bicicleta. Nunca he hecho esto. Los que me conocen saben que nunca en mi carrera lo he hecho, afirmó la barranquillera, mientras de fondo se podía ver y escuchar que Carlos Vives cantaba en vivo la canción. Cuando seguía la parte de Shakira, ella salió de sorpresa y los gritos y aplausos del público eran evidentes. Vives se dio vuelta y quedó sin palabras al verla. De hecho, la artista barranquillera, a través de sus redes sociales, donde acumula más de 88 millones de seguidores, publicó un pequeño video de cómo consiguió sorprenderlo con ayuda de su equipo de trabajo y el equipo de trabajo del Samario, cosa que consiguió. ¿Qué piensan mis amigos y seguidores? Déjame saber tus comentarios.